48 Korom Sorani bisingo khopjak Notun Bazar amchaio CPIM, INPT tei Tipra Motha yakarwi 27 family ni 77 voters rok tini BJP ni banner romphaikha. Borokno lamsogwi naharkha Dhalai district ni district president BJP ni Potiram Tripura tei 48 Korom Sorani mondol president Sanjeev Debbarma no khobwi juda juda adong rok. Tini khorok bwswk borok tei bwswk nukhungni wngwi tini joining khaikha tei nwng mondol president wngwi borokno twrwk twrwk lukurok nini thani joining khai phlai tongo, bono tamo hamjakmung yapharnai? Jotono khulumkha. Puila nongno jotono hambai chini media bondhu rokno. Norok je chini etota besto ni moddhe bo chini program o phai manjak phaimani bagwi. Tini belai tongthokmani jora, tini tongthokmani sal. Karon bigoto 25 bochor dhore ei elakani borok Congress, CPIM, jara somorthoniyo, onnanno dolo jara somorthoniyo tongo, ancholik dolo jara tongo, onek bibrantoni moddhe tongmani, kaisa asas tongmani bono purno khaimaya khe borok. Karon norok jotono saimano Tripura hao ekmatro ektano party tongo, Bharatiya Janata Party. Bo jati janjatino jotono twi dului unnayonni sarthe samung khainai ekmatro dol BJP. Tini 48 Koromsora mondolni Jamirsora Notun Bazar je jogdan sobha, oro total 27 poribar ni 77 voter jogdan khaikha. Teibo kwbang tongmani kaisa problem kaisa create wngkha o jaga o jogdan ni khobor khwnawi onekta jaga o bada biti khaijakha. Tarporebo borok dole dole phaiwi 27 poribar phaikha, protita poribar ni borok phaikha, 77 voter borok phaiwi tini jogdan khaikha. Ani o jogdano chini oro hasingo chini district president tongmani Manganang Potiram Tripura mohodoy ebong onnanno mondol netritto rok tongmani ebong jara jogdan khainai borok jotono twi dulino tini o jogdan sobha khaijakha. Ang borok thani kaisa no asas ebong nongni media ni madhyome kaisa saklaino muchungo. Karon Bharatiya Janata Party borokni samung, borokni kwrwi borok Tiprasa chukjaya, jara kwrwi elaka, jar odhikar manthai, obono tise chwng samung khaio, unnayonno tise samung khaio. Chwng protita somoy, protita meeting ono chwng sao, chini district president sajwk boktobyo bo sakana. Borok jara norok khnai, norok khnakana. Karon chwng unnayonni sarthe samung khaina chesta khaio, jarni odhikar manthai, chwng bongni yago honan nai. Bo kwchak kwkhwrang kormo bai chwng rajniti khaiya, chwng manthaino tise rajniti khaio. Kwrwi borokno bono bahai khe boni jagao chwng sorkari sujug subida hoi bono somajo tisai man chwng obono tise rajniti khaina chesta khaio. Aboni bagwi nwng media twi ang jotono thani asas khaina muchungo, phaidi yak bai yak mililaiwi ei Koromsora Bidhan Sabha jate chwng jotono ekotrito bhabe Bharatiya Janata Party no shoktisali khaiwi elakani unnoyon ebong somaj poriborton chwng bahai khe khaiman, o asasno nwng yaktwi ang jotono lamsokjak. Bo bo thwngrwng bedekni bisi phai tini jogdan khaiphaikha na? Tini IMPT, IMPT dolni chini agini elected chairman, vice, oi, member, protinidhi, boni madhyome phaikha chini Poddo Mohan Tripura mohodoyni yaktwi, tai chini Dono Mohan, Dhananjay, dukkhito, Dhananjay Tripura, chini YFT, YFT ni songothon hoite bo youth ni ekta netritto tongmani, boni madhyome phaikha. Chini Tipra Mothani koyekjon leader netritto tongo, bongni madhyome phaikha ebong CPM ni kichu ongso chini oro phaikha. Ang jotono hambai yapharo chini 48 Koromsora mondol.